Les persones que tén interesaes en la botánica van poder conocer al padre Galo si ye que no lu conocíen, y les persones que tán más interesaes en la lliteratura asturiana, pues van poder conocer esti maravillosu espaciu, ¿no? Agora van a tener incorporada esa mirada y esa sensibilidá que tuvo Fernán Coronas tamién pola botánica. Una simbiosis muy natural en Valdés, el bosque jardín de la Fonte Baixa, como uno de los recursos turísticos más importantes que tenemos.